Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya mau izin untuk memeriksa adik ini. Iya, Bu. Boleh ya, Bu Iya. ya? Bu, tadi kemarin kayaknya ada ibunya. Sekarang ibunya di mana? Tadi barusan beli makan. Oh, beli makan. Loh, sampean ini siapanya? Mbaknya. Oh, mbaknya ya? Oh, ya wes. Bu, saya mau izin periksa dulu ya. Iya. Assalamualaikum, Adik. Nama kamu siapa, sayang? Risma. Oh, namanya Risma. Kelas berapa? Kelas 2. Udah kelas 2 ya? Wow, udah besar ya. Oh iya, kemarin kenapa kok bisa batuk-batuk? Makan jajan. Makan jajan apa? Yang pedes-pedes itu ya, yang ada merah-merahnya? Iya. Kok makan itu, sayang? Nanti sakit lagi kamu. Nanti kalau udah sembuh, nggak boleh makan jajan yang banyak micin-micinnya ya. Nggak boleh yang banyak warna merahnya, warna hijaunya, nggak boleh ya. Iya. Biar nggak batuk lagi. Nggak mau sakit kan? Enggak. Nggak mau ya. Ya udah, mau tak periksa dulu sebentar ya. Enggak mau. Loh, kok nggak mau? Kenapa? Nggak sakit kok, sebentar aja. Dipegangi sama dipegangi sama mbaknya. Ya, tapi jangan sakit-sakit. Iya, nggak sakit kok. Mbak dipegangi ya, adiknya ya. Tuh kan dipegangi, bentar aja ya. Cuma mau sakit giginya. Bentar ya. Nafas deh. Iya. Udah, bagus kok. Sekarang masih batuk nggak? Masih. Masih batuk, sedikit tapi ya nggak kayak kemarin kan ya. Udah bagus kok mbak, pernafasannya udah baik. Udah nggak kayak kemarin. Kalau kemarin kan masih kayak grog-grog gitu ya. Sekarang udah enggak. Udah mendingan ya, adiknya ya. Ya udah deh, aku mau tanya. Sebelum itu aku mau tanya, nanti aku kasih hadiah. Kan udah kelas 2 ya. Coba aku tanya apa ya, kelas 2 tuh udah bisa perkalian belum? Udah. Udah bisa perkalian ya? Coba wes. Kalau misalnya 5 kali 2 berapa? 5 kali 2. Wah, pinter sekali, 10 ya. Lagi coba kalau 3 kali 2 berapa? Berapa ya? 6. Wah, pinter sekali. Lagi-lagi, 1 kali lagi ya, coba. Berapa ya? Gimana kalau 2 kali 2? 4. Wah, bagus sekali. Pinter. Nanti kasih hadiah ya. Oh iya. Kan adik kemarin batuk-batuknya gara-gara makan jajan yang banyak micinnya ya, yang banyak merah-merahnya. Jadi besok mau makan jajan warna merah-merah enggak? Enggak mau. Kenapa? Takut sakit. Takut sakit. Pinter. Enggak boleh ya. Enggak boleh diulangi lagi loh. Enggak boleh makan yang warna jajan ciki-ciki itu yang ada pewarna merahnya, ada pewarna hijaunya. Enggak boleh lagi loh ya. Iya. Oke, nah, pinter sekali, udah bisa jawab. Jadi nggak boleh makan yang ciki-ciki ya. Kalau beli roti nggak apa-apa. Kan enak itu roti, daripada ciki-ciki nanti bikin kamu sakit. Mending makan roti ya. Kalau misalnya mau jajan, makan roti nggak apa-apa. Terus apa lagi ya? Coba, tadi nggak boleh makan apa aja? Boleh makan ciki-ciki. Iya, nggak boleh makan ciki-ciki yang warna apa? Merah. Merah sama hijau ya. Terus nggak boleh makan yang pedes-pedes dulu. Nggak boleh makan coklat dulu ya. Ya udah, ini aku punya sesuatu. Aku bawa biskuit. Kalau makan biskuit nggak apa-apa, nggak sakit. Nggak apa-apa, nih tak kasih biskuit dimakan ya.
Sama-sama. Ya sudah Bu, salamkan ke ibunya ya Mbak ya. Keadaannya adiknya ini udah membaik. Batuk-batuknya juga udah berpulang ya, mungkin karena obat-obatannya yang udah masuk gitu. Terus pernafasannya juga baik. Kalau kemarin kan katanya agak sesak ya Dek ya. Sekarang udah masih sesak nggak? Agak-agak susah. Masih sesak ya, tapi nggak terlalu kayak kemarin kan ya, masih mendingan ya. Ya kan kalau sekarang udah keadaannya udah lebih baik. Insya Allah nanti 2 hari lagi atau enggak 1 hari besoknya insya Allah adiknya bisa sembuh total. Kita doakan aja ya. Terus ingat tapi nggak boleh makan ciki-ciki ya, biar nggak batuk lagi. Terus pinter. Ya udah Bu, terima kasih.